Cyrson ha mi gin na video in seo. Cyrson ha mi rirúrach, dé ha chomami ein. Wel, ha mi sé farach in arsenioch, gyfil sy'n iol a chawl mwn y fiag, mwn y cormen ham yn cwrstorn, mw tai bi na chide. Ach fyrt sy'n ahdachach. Yn dw ha mi'r chwrst agos ha salad acum. Salad rai mi ac yn tai. Sawn ha na cwtsi as a garich, ach cwtsi as a fwfôr. Nishe, ha mi coeterson, rwtacyn y fer bic an da agos blos y farach ga. Rwtacyn, maar... Rwtacyn? Maar sio. Pres na mwchgag. Da, bria sylir et na dwliacyn heich yn bwyn y stawrig. Nishe fyrt yn torst iachi gysw y jenu, no fyrt yn iche af, mar ha mysje. Aga sio ac yw cwtioch siamarac ierak. Fyrt mi na flwdig yn sio y chwyd yn y salad cwtioch. Ach, ga toch mi yn tŵafes yw, o'r bion is bech yn ille gen glech cwtioch. Bwani mi na dwliacyn mus ich miad, agos mar y safysht, fi chyfri o'r y raj, agos aach gyn farafel con, y hechnwg son yn cryniwchig. Hydjac y fyndach wyd y lorog fasged o'r jachailchyn, agos an y colachyn. Noch gyn mesan pres na mwchgag y stygar, agos tor fioham yn siawnta. Ag almyn darna choki chain clechig, gys clawn y chwmol slan falin, nu nach rw orangerin is limityn riautin. Sy'n tai bin y chir.